באקאנט איז די דורשי רשימות האבן געזאגט געוויסע נוטריקון'ס אויף די ווערטער אלול. איינע פון די נוטריקון'ס איז אז אלול איז איש לרעהו ומתנות לאביונים. טייערע צוהערערס, מה ענין מתנות לאביונים צו חודש אלול? ווי קומט עס אריין דא? ווי האלט מען יעצט ביי מתנות לאביונים? וואס וואס ווייזט עס אונז? וואס פארלאנגט עס פון אונז? עפעס זאגט עס, נישט אומזינסט. האט מיר אריינגעבליצט אין געדאנק בסייעתא דשמיא, און איך וויל עס מיטטיילן מיט דעם עולם. איז קודם כל מקדים זיין מיט א מעשה. פארצייטנס אין ניו יארק, גלייך נאך די מלחמה, האט נאכנישט יעדער געהאט א טעלעפאן. איז געווען א landscaper וואס פלעגט יעדן טאג טרינקען א קאווע אין עפעס א coffee house לעבן זיין הויז, און איין טאג קומט ער אריין און ער פרעגט פון דעם אייגנטומער צו ער קען אפשר נוצן דעם טעלעפאן, ער האט נישט געהאט קיין טעלעפאן דעם landscaper, אפשר קען איך נוצן דעם טעלעפאן, זאגט ער יא פארוואס נישט, און דעם דער landscaper נעמט ארויס א צעטל און ער הייבט אן צו רופן דארטן number נאך number, און צו יעדער איינעם פרעגט ער די זעלבע שאלה צו אפשר זוכן זיי א landscaper, און יעדער איינער ענטפערט אים און זאגט אים אפ מיט א דראסטישקייט, אונז האבן איינעם אונז זענען זייער צופרידן. שוין, דעם אייגנטומער פון דעם coffee house זעהט ווי דער landscaper זוכט ביזנעס, טראכט ער צו זיך לאמיך אים מזכה זיין מיט מיין מיט מיין property. אזוי ווי יענער ענדיגט זיינע phone calls גייט ער צו צו אים און ער זאגט אים, landscaper איך זעה דו זוכסט ביזנעס, איך האב מיין property, דאס און דאס איז די אדרעס, קענסט קענסט גיין מאכן דארט דעם property. רופט זיך אן דער landscaper, איך וואלט זיך זייער געפרייט אבער איך האב נישט קיין פלאץ, איך בין פול א גאנצע וואך, איך האב מער נישט קיין slots. זאגט ער אים, מיין טייער landscaper, מיט מיר איז צו נישט שפילן קיין games, איך האב געהערט ווי דו זוכסט, דו זוכסט customers, דו זוכסט customers, איך גיב דיר איין, שעם דיך נישט, הייב אן ביי מיר, עס מאכן ביזנעס. זאגט אים דער landscaper, הער מיך צו, איך וויל דיך עפעס זאגן, איך האב נישט קיין פלאץ, איך ווייס האסט געהערט מיין phone calls, איך וויל דיר זאגן וואס דא גייט פאר, איך ארבעט וואך נאך וואך, איך מאך אלע properties, און איך האב נישט קיין אהנונג צו מיינע customers זענען צופרידן צו נישט, איך ווייס נישט, איך הער פון זיי נישט קיין גוט ווארט, איך האב געזוכט עפעס א גוטע עצה, איז מיר איינגעפאלן א עצה, איך האב מיך געזאגט אויפן טעלעפאן איך בין עפעס א אנדערע landscaper, איך האב מיך געגעבן עפעס א אנדערע נאמען, און איך האב זיי געפרעגט צו זוכן א landscaper. און אלע האבן מיך געענטפערט אז זיי זענען מורא'דיג צופרידן פון זייער landscaper וואס זיי האבן יעצט וואס דאס איז נישט קיין צווייטער ווי מיין קאמפאני און ממילא זיי דארפן נישט קיין צווייטער ווייס איך כאטשיג זיי זענען צופרידן. יא, ס'איז אביסל אזא ציפעדיגע מעשה, ער האט געדארפט א גוט ווארט, ער האט געמוזט שפילן דאס צו באקומען. בעלזער רב האט געזאגט, הרב הקדוש רבי אהרן זכר צדיק וקדוש לברכה וואס פאריגע וואך איז געווען זיין יארצייט, האט ער געזאגט היינטיגע צייטן הכנסת אורחים? כמעט וואס איז נישט עכט שייך צו מקיים זיין אויף א הונדערט פראצענטיגע אופן. ווער האט נישט קיין הויז? ווער איז נישט עפעס אונטער עפעס organization וואס האלט אים ביי זיך? יעדער האט עפעס היינטיגע צייטן, איז דא בית לפליטות, איז געווען דעמאלטס, ס'איז דא א דאך איבערן קאפ פאר מענטשן. ווי איז שייך היינטיגע צייטן הכנסת אורחים ממש בגוף האט ער געזאגט איז ווען א איד האט א אוטו א קאר, און ער גייט ער פארט אין וועג און ס'גייט א שלאקס רעגן און ער זעט ווי איד שלעפט זיך און ווערט נאס און ער רופט אים אריין אין קאר, דאס איז הכנסת אורחים ממש במלוא מובן המילה, ווייל דער איד האט נישט קיין קאר און דו האסט יא א קאר. היינטיגע צייטן א אביון? כ'מיין מ'קען זאגן ס'איז נישט דא היינטיגע צייטן הטוב לכל דבר, ס'איז נישט מצוי מיין איך היינטיגע צייטן אז ס'זאל גארנישט זיין, מ'זאל גארנישט האבן, זיין ממש אויף אזא מצב פון א אביון. אבער כ'מיין ס'איז דא איין זאך היינטיגע צייטן וואס איז ממש בטל ומבוטל כעפרא דארעא. שווערליך באקומען היינט מענטשן א גוט ווארט. שווערליך באקומען היינט מענטשן א שכוח. שווערליך הערן היינט מענטשן זייערע כוחות פון א צווייטן, ס'כמעט שוין נישט דא. אין דעם מצב זעמער אביונים, תאב לכל דבר, מענטשן זענען הונגעריג פאר א גוט ווארט, מענטשן זענען הונגעריג פאר א שכוח, מענטשן זענען הונגעריג פאר א שמייכל. און אויב ס'שטייט אין ספרים הקדושים, זאל זיין די קדושת לוי, זאל זיין די בני יששכר, און סיי אין די ספר בני יששכר און סיי אין אגדתא דכלה וואס זאגט טאקע שופטים ושוטים תתן לך בכל שעריך אז חודש אלול דארף מען אכטונג געבן אויף די שערים. וואס דען איז די ארבעט ושפטו את העם משפט צדק, זאגן א גוט ווארט פאר א צווייטע איד. קומט דאך אויס אז יא, נאך ווי ס'האט א שייכות איש לרעהו ומתנות לאביונים בחודש אלול, דאס איז די ושפטו את העם משפט צדק, דאס איז די ארבעט פון וואס האבן צו טון יעצט אין חודש אלול, איש לרעהו, זאלסטו מוחל זיין געבן א מתנה פאר דעם אביון, זאג אים א גוט ווארט, זיי מזכה, זיי מחיה, און מיט דעם עסט דיך צוגרייטן לקראת יום הדין הגדול והנורא. און מיר ענדיגן מיט א מעשה, גאר א אינטערסאנטע מעשה. ווי באקאנט איז דאך געווען דער גרויסע עושר באראן ראטשילד. בימיו איז געווען עפעס א עני וואס האט געדארפט חתונה מאכן א קינד, און ער האט נישט, ואין בידו לפורטה אפילו שווה פרוטה. איז ער געגאנגען און ער האט געטראכט צו זיך, געווען א תמימות'דיגע איד, שלושה שותפים באדם, באשעפער טייערע, אי נאר איך דארף חתונה מאכן, דו דארפסט אויך חתונה מאכן! איז ער געגאנגען און ער האט געשריבן א בריוו פארן אייבערשטן, באשעפער טייערע, איך דארף חתונה מאכן א קינד, איך דארף 5000 רובל, שיק מיך 5000 רובל! ער האט געלייגט צאם דעם בריוו, ער לייגט עס אריין אין א קאנווערט, און ער שרייבט ארויף א return address וואו ער וואוינט, ער לייגט עס אריין אין post box, שיקט עס אין פאסט. דעם delivery מאן זעט עפעס א בריוו, ס'האט נישט קיין פלאץ וואו ס'דארף אנקומען, בימים ההם ער עפנט עס אויף, ער ליינט דעם בריוו, און ער ליינט, און ער זעט א בריוו פארן באשעפער, א איד דארף חתונה מאכן, טראכט ער צו זיך, ווער קען אים געבן 5000 רובל? באראן ראטשילד! איז ער געגאנגען און delivered דעם בריוו פון באשעפער צו באראן ראטשילד. זיצט זיך באראן ראטשילד אויף זיין פאטעל ביי זיך אין אפיס, און ער ליינט זיינע בריוון. און ער ליינט א בריוו. א בריוו פארן אייבערשטן. און ס'קומט אן צו אים. פששש, דער אייבערשטער האט אים געשיקט א בריוו. ברתת ובזיע! ליינט ער דעם בריוו, שטייט דארטן אז דער מענטש בעט פון אייבערשטן 5000 רובל און דער אייבערשטער האט אים עס געשיקט. טראכט אבער באראן ראטשילד צו זיך, 5000 רובל? נא, כ'גיי אים שיקן נאר 4000 רובל וועט ער אויך זיין צופרידן. שרייבט אויס א טשעק פון זיין פון זיין bank account, 4000 רובל, ער שיקט עס צוריק צו דער return address. זיצט זיך דער ארעמאן דארט ביי זיך אין שטוב און א שיינעם טאג קלאפט אין די טיר דער postman ער ברענגט אים אן envelope. עפנט עס אויף ליגט דארט אין דעם בריוו און א טשעק פון באראן ראטשילד 4000 רובל! Wow! דער אייבערשטער האט געשיקט זיין בריוו פאר באראן ראטשילד! ברוך השם, חסדי השם, באשעפער, שלא שותפים באדם, שכוח, מזל טוב, מזל טוב, מ'גייט צום חופה. א יאר שפעטער דארף חתונה מאכן נאך א קינד. דער זעלבע ארעמאן זעצט זיך אוועק און שרייבט נאך א בריוו פארן אייבערשטן. לייגט עס אריין אין envelope, א return address, לייגט עס אריין אין די פאסט קעסטל. די זעלבע postmaster, די זעלבע delivery מאן, ער זעט ס'האט נישט קיין פלאץ ווי עס דארף אנקומען, ער עפנט עס אויף, ער ליינט דעם בריוו, ער שיקט עס אריבער נאכאמאל צו באראן ראטשילד. זיצט זיך באראן ראטשילד ביי זיך אין האטעל, ביי זיך אין אפיס, און ער ליינט דעם בריוו. ער הייבט אן צו ליינען, ער זעט די זעלבע שפראך, און ער הייבט אן צו כעסן. דער ארעמאן, איך האב אים געשיקט 4000 רובל, ניטאמאל א שכוח? א invitation? גארנישט? ער מאכט זיך נישט וויסנדיג פון מיר? כ'האב דאך אים געגעבן 4000 רובל. שוין. כעס'דיגערהייט ליינט ער ווייטער. די זעלבע לשון די זעלבע בריוו. אבער אונטן שטייט נאך איין שורה'לע. שטייט אזוי דארטן. טייערע באשעפער, פאריגעס מאל האסטו געשיקט דעם בריוו פאר באראן ראטשילד, כ'האב געבעטן 5000 רובל, ער האט נאר געשיקט די 4000 רובל, קומט אויס 20% האט ער געהאלטן פאר זיך, כ'בעט דיך באשעפער שיק עס נישט פאר באראן ראטשילד ווייל ער האלט 20% פאר זיך. באראן ראטשילד כאפט א electric shock, איין מינוט, די געלט וואס די אייבערשטער האט מיך געגעבן איז מיין געלט? איך קען עפעס אפמאכן וויפיל צו געבן פאר יענעם? אז די אייבערשטער שיקט מיך א בריוו איך זאל שיקן פאר יענעם 5000 רובל, ס'איז דאך די אייבערשטער'ס געלט, קען איך עפעס האלטן פאר זיך? און האט שיינערהייט געשיקט 5000 רובל פאר די ארעמאן. יא, טייערע אידן, אונז האבן טאלאנטן, אונז האבן כוחות, אונז האבן א שמייכל, אונז האבן א שפראך, אונז האבן די מויל וואס די מנחם ציון און מענדל ריבלין ברענגט. אז די מויל איז נאר דא איין מאל ווייל מען איז נאר געזאגט געמאכט געווארן צו קענען זאגן שירה ותשבחות און א גוט ווארט פאר א צווייטן, אזוי ברענגט ער אין פרשת המן, מען קען עס נאכקוקן. טייערע אידן, לאמיר נעמען דעם מויל, לאמיר נעמען דעם אונזערע כוחות וואס דער אייבערשטער אונז געגעבן און געבן 100% פאר א צווייטן, איש לרעהו ומתנות לאביונים, געבן פאר דעם אביון א גוט ווארט וואס ווארט אויף די גוט ווארט, ווארט אויף איינער זאל אים זאגן א שכוח. און דאס איז די הכנה לקראת יום הדין הגדול והנורא, און מען זאל טאקע זוכה זיין צו האבן א כתיבה וחתימה טובה און א פרייליכן חודש.